Byenveni dan topik konversasyon. E dan topik konversasyon ozordi, parey mon ti'n dir pli boner, nou pou zwenn avek Dokter Robert Michel, ki consultant in charge dan departman Gynae e Obstetrician dan kot Seychelles Hospital. Nou koz en size ase sansib, parey mon'n dir pli boner, nou tous en pti pe bann madanm ansent la bomaten. Kestyon ki nou pe demande, letan ou'n tonm ansent, akoz ou pa pe respe ou bann lapwentman? I annan son konsekans, letan ou pa vin lapwentman, ler ou vin tro tar osi, i vin son konsekans apre. Pour ed mwan fer sa ozordi, parey mon'n dir, Dokter Michel pou vin koz en pti pe lo la, e i annan en pti keksoz ki zot in vwar, logmantasyon, sirtou dan mwan Zanvye, ki pe arive avek bann madanm ansent. Oli zot, in ler pour zot desann pour vin zot lapwentman, alor Sesel, fer konfortab pour topik konversasyon. Dokter Michel, bonzour. Bonzour, Carol. Konman ou ete? Ah, mon fine. Fine, mon osi byen menm, bann dimoun granmaten nou. Manman, toulezour sa. Toulezour, i fini vin en routin. Routin. Konmsi ou pe bwar delo. Dokter Robert Michel, bann madanm ansent pe fer en pti pe sa, zot pa pe vin ditou lapwentman? Well, akoz ki ou war nou vin lo televizyon lo konmansman lannen, se akoz i en gran konsern. Vreman en gran konsern. Tro bokou dimoun pa pe vin konsilte. E laplipar rezonnman i relasyonnen avek konmsi COVID i en problenm. Me i malere, akoz lansentman, konsiltasyon i primordyal, savedir premye. An premye, si ou pa pe fer konsiltasyon, ou pa pe konnen pour dir, be kan ki mon pou ganny mon zanfan? Egzakteman. Ki mannyer mon zanfan i ete, i annan en zanfan, i annan de zanfan, i annan plis ki de, mon lansentman i annan problenm. Be si mon pa vin konsilte, zanmen mon pou konnen. E prezan konmsi parey finalman, ler ou pe resevwar sa pasyan, li pa konnen i ansent, dezan menm vin konsilte, trwa, me selman i ekspekte ki tou keksoz i deroul byen. E la menm la kot sa challenge in vini, konmsi pour nou ranforsi, sansibiliz nou dimoun, pour dir vin konsilte, i en gran parti sa louvraz. Savedir zot in war en surge dan mwan Zanvye, dokter? Wi, non, depi an Desanm osi, keksoz dimoun i konmans vini. Sa ki pli move, se ler zot vini, zot ganny bann konplikasyon ase serye. Laplipar, bon, pe pros pour perdi. Ler i vini, pour ganny piti, wi, non, gannyen, pros pour perdi lavi. Wi, i annan zis vin deliver. Konmsi i drop in kot casualty, kot casualty i monte, pti baba i gannyen. Bokou avan ler, bann pti pti baba ki prematire, ki prematire, anba bann limit. Prezan bezwen fer sa konversasyon anba limit pour sey ede ki mannyer nou pou sov zot lavi, both manman ek pti baba. Nou koz de lavi la, en? Wi, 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 i annan de, sa menm, sa ki zot bliye. I annan de lavi. De lavi. I annan lavi sa manman, i annan lavi sa zanfan. E sa zanfan i annan en drwa. Sa ki annan ler i ganny neglize, ki sa manman i bliye pour dir sa zanfan ki pe al ne, i annan en drwa. I annan en drwa ganny swen, i annan en drwa ganny okipe byen. E i en Seselwa ki pe al ne. Ki pe al ne, wi. E ou konnen, ler ou bliy sa bann pti keksoz koumsa, finalman, apre ou dir, be akoz, be i mars mal. I annan manman sa dan Zanvye, de trwa manman in al dan ICU. Ou konpran mwan? Sa koz neglizans, sa. Wi, prezan pour nou, nou dir, be nou pou les bato marse, non, bezwen fer refleksyon lo la. Akoz nou annan en pei, ek tou son lansentman, nou annan apepre 1700 deliveries per year. Be nou pa pou kapab les 1700 deliveries dan ensertitid, i pa pou fer sans pour nou pei, i pa pou fer sans pour nou zanfan, i pa pou fer sans pour sa pti inosan ki pe al ne. Ou konnen, dokter, mwan ki fer mwan mazinen mwan, ler nou ansent, 9 mwan. Be ou vant pa i grosi, ou pa war, ou pa ganny nanryen pour konmsi al fer en vin devan. Non, get mwan, si ou pe koz lo fer krwar ti napa, fer krwar konmsi sistenm lasante pa ti permet konmsi pour ou kapab fer serten tes vreman senp, non? Parey lo lansentman, i annan sa pregnancy test. Ki konmsi, it's even a home kit. Konpran? Ou pa bezwen konmsi vin lopital pour fer. Ou ale, ou aste en pti kit laba kot farmasi, 75 roupi, ou pran en pti gout, de trwa pti gout PCR, ou met lo la, ou met laba, ou al asize laba, get televizyon, ou gete, ou esper ou rezilta, taler rezilta in sorti. Konmsi, i vreman pa difisil. E ler ou pe mazinen tou sa bann servis ki nou, nou donnen, e an prive tou, non? Parey konmsi fer ou al an prive, pa al fer menm keksoz menm, ke ou le fer li en pti pe an kasyet, ou pa oule tou dimoun konn ou keksoz, ou pa oule al kot klinik, ler ou al kot prive, i annan en kantite fasilite prive, ki zot osi zot donn sa servis fer sa tes, donn sa servis ultrasound, savedir potansyel pour ou ganny en bon swen i la. Tou keksoz i la. I la. Ou pa kapab dir mwan ou pou mars plis ki 100 kilomet pour war en dokter, i pa leka. Maksimonm, mon panse, se 10 kilomet, kekfwa swa en klinik pour lot. E nou, nou pa pran sa loportinite. E an plis ki sa, konmsi sa Minister Lasante pe offer tou sa servis free. For free of charge. Pa peye, i free. Me pa i gou, pa en bon keksoz. Enkrwayab. Konmsi ou mazin 9 mwan free of charge, si ou pa anvi al kot prive. Me selman la nou ansent. Koman nou pou kasyet? Bon, ou pa konnen, vreman. Vreman, ou pa konnen. I konmsi sa sansibilizasyon, i a ede ki kekfwa sa lannen, avek sa move konmansman ou gannyen, kekfwa sa lannen i a pli bon. Kanmenm konmsi lansentman in avanse. Bokou, de moman ki ou santi pour dir leka, fodre ou vin devan. Olye konmsi dir mon ava esper ankor en semenn, esper ankor en semenn, pourkwa? Me si ou'n esper en semenn, ou pou esper ankor en lot semenn. Wi, sanmenm konmsi de moman ki ou santi, ou dir koumsa, be mon ava al gete, akoz tou fason i free. Dokter, ler en dimoun in tonm ansent, apre konbyen mwan ki i devret vin fer son bann konsiltasyon? Well, la par egzanp, ou dir koumsa, dan the best moment. Sa lansentman li i ganny divize an trwa trimes. Premye trimes, premye 13 semenn. Dezyenm trimes, 13 a 26 semenn. E trwazyenm trimes, 26 a 39, sa pe al lo 40 semenn. Sa ki mannyer lansentman i ganny klasifye. Ou ordinerman, ou sey toultan vin dan premye trimes. Akoz sa premye trimes? Dan sa premye trimes, se sa moman ki ou fer kontak avek sa dimoun ki pou okip ou. E en keksoz enportan ki vini lo la, i fer ou konnen, enn, kan ou pou ganny ou zanfan, premye sa, sa i ganny kalkile par ou dernyen reg, ki normalman, si ou annan li, i en keksoz, i en lenformasyon enportan. Dezyenm, si ou napa li la, ou ava al pas dan masin pour konnen. Pour konnen, apeprè. Dezyenm keksoz, se en keksoz pli enportan, se risk assessment. Sa i vedir de moman konmsi ki en dimoun i antre dan sa lansentman la, en paz dan sa liv lansentman, i ganny dedye zis pour dir ou kote ou ete lo risk. Ler ou fer ou risk assessment, i ganny klasifye an trwa. Low, intermediate ou high. Sa pou fer ou konnen kote ou pou al konsilte dan sa pei. Fer krwar ou konm low, ou kapab konsilte Anse Boileau. Fer krwar ou intermediate, i annan serten ka ou kapab konsilte Anse Boileau. Me de moman ki ou tonm high, ou pa kapab konsilte Anse Boileau. Ou bezwen desann anvil. La ou bezwen desann anvil. Akoz i annan en sant dan Minister Lasante, sa ANC ki ou war la, antenatal care, sa bann providers, healthcare providers, i provide high risk pregnancy dan Minister Lasante. Kot tou bann dokter, tou fasilite i la pour ou. Sa i vedir, ou pa bezwen mars lwen pour pas dan masin, pa bezwen mars lwen pour al en pti kou dan CT scan, pa bezwen mars lwen pour war en cardiologist, akoz i la menm. Se menm ki akoz ou high risk, ou ganny en priyorite pour ou ganny en swen ki diferan avek larestan. Sa swen i balanse lo what's the needs. Lekel ki mon bezwen war? Mon annan problenm leker, mon annan problenm tansyon, mon annan problenm dyabet, mon annan problenm asma, mon annan problenm disan. That's where it is. Sa menm ki konmsi si ou pa'n zanmen pas lo sa parkour pour konnen mon risk assessment in fer, dan ki kategori mon konnen. Ou pou tonbe, be wi. Be prezan ou'n sorti Anse Boileau, ou'n high risk pour 30 semenn. Ou desann anba, prezan ou dir, bon, fek fer al gete la, zot dir mwan mon high risk. Ou'n perdi 30 semenn. Pa en pti pe tro tar la, dokter? Pa en pti pe tro tar la? Be egzakteman, ou'n perdi 30 semenn. Ou'n perdi 30 semenn kot ou'n konplik ou lekor. Prezan ou dir koumsa, challenge pour Minister Lasante. La, prezan i sa challenge konmsi la, prezan ou tir sa challenge, ou zet lo sa sistenm lasante, ou dir li, be ou sort out. Wi, sort out mon problenm. Wi, sort out mon problenm, be akoz ou pa vin boner, nou sort sa out ansanm. Nou ale pa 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 nou de. Akoz pli ou vini, pli ou fason pour manage sa dimoun i pli kler, i pli konpran, i konnen ki i annan pour fer, si i annan serten pti keksoz ki i pa sipoze fer. Lapros osi. Lapros, wi. Si i annan serten tretman pour donn li, in konmans pran son tretman. Ou pe konpran mwan? So nou pe mars ansanm. Akoz sa ki la la, i annan antretyen sa. Sa vin devan dan lansentman la. Ou ganny sans war en dimoun, sa dimoun ki okip ou, dimoun ki fer ou bann booking, bann zafer, se en midwife. Mon pa konnen si ou konnen, se Madanm saz an franse, se sa dimoun ki ordinerman i link direkteman en spesyalite dan nursing sa. I en spesyalite ki konmsi ou bezwen fer extra pour gannyen sa. Ou konpran mwan? Ou fer nurse, apre la, ou al fer sa, ou al fer sa, wi, sa spesyalizasyon kot ou pral ansarz bann madanm ansent, ki en zoli spesyalite, sa menm ki mwan mon krwar mon'n pran. E an plis ki sa, i annan nou bann zinekolog, obstetrisyen, gynecology, obstetrics, konmsi i en konbinasyon. E alor nou la konmsi pour nou, ansanm avek sa nurse, ki en teamwork, met keksoz ansanm pour donn en fasilite sa dimoun. Akoz bottom line se ou le dan ou pei ki tou dimoun i ganny en bon parkour. Ou ganny en bon delivery. Tou dimoun, san eksepsyon. E sa parkour pour lead ou pour konnen pour dir toultan ou pe esey lead sa dimoun pour li ganny en lansentman ki fini byen, a normal delivery. Ki sa gold standard la. Mon pa'n dir sezaryenn mwan, mon dir a normal delivery. Akoz mwan ek ou nou pe al ansanm. Ki aprezan mon kapab donn ou sa laklas lo ki legzersis ou fer, ki manze ou devret manze, ki kalite keksoz ou pa devret konsonmen. Tou sa la i dan sa zwe. Savedir, sa dimoun pe pran, nou dir, priz an sarz, pe pran an sarz dan tou keksoz pour koz ek ou lo la. La parey, si ou pe mazin lo sa size COVID-19, COVID-19 i en konsern dan lansentman. I en gran konsern. Akoz madanm ansent i a risk la. I la, egzakteman. Savedir, ou rapel ler ti annan risk, nou'n fek met ou lo, apre ou'n ganny COVID-19, i sanz en sel kou la. Mon'n sorti lo low, mon'n vin high. Vin high. Akoz mon'n ganny COVID-19, prezan mon pe ganny senptom. Egzakteman. E lo sa menm tone, ou kapab mazinen pour dir, depi Zanvye in konmanse, 25% bann manman ki ganny zanfan i teste pozitiv. 25%? 25%. Savedir, ti annan apepre en santenn delivery, 25 ladan i pozitiv. E nou bezwen fer bann enteraksyon diferan, akoz zot management i diferan lo ganny zanfan. Konpran mwan? Nou bezwen aziste la, pour fer lazistaz, pour nou kapab sov sa manman, sov sa baba. So, dan sa, dan plen ou pe mazinen pour dir, be, vaksen. Be vaksen COVID-19 i annan. Ziska le moman la, dimoun i ankor pe demann mwan si i kapab pran vaksen. Konmsi mon pe rode. I annan ankor en pti pe sa dout, konmsi bann manman. Me i pa devret annan dout. Sa dout ti lo komansman, non? Sa dout ti lo komansman, ler COVID konmanse, nou pe koz ou 2021. La apre, nou konmans pran donn vaksen, la apre, konmsi lasyans i antre dan sa. Akoz ou konnen, ordinèrman sa letan i bokou plis letan pour fer sa vaksinasyon. Apre lasyans in vwar, be bon, depi an Out 2021, pran ou vaksen. E prezan nou ganny nou vaksen ki neseser ki twa. OK, nou ti annan Sinopharm, ti annan Covishield, apre la nou annan Pfizer. Pfizer. Booster dose. It's there, ou pran. I toultan en pti lavantaz. Konmsi ler ou pe mazin risk benefit, en? Toultan mazinen pour dir, toultan ki pou lavantaz, i dan mon faver. Espesyalman dir ou ki ou annan sa problenm obesite. Ou gro bokou. Li en gran konsern dan COVID-19 ek lansentman. I anmenn en kantite challenge pour sa manman. So, i la pour nou pran. Alaoter la, i annan ki dir, be mon pa rapel ki sa vaksen. Mwan, wi, la mon pe dir ou mwan. La aktyel dimoun pe mazinen si i annan vaksen. I pa ti konnen pour dir sa vaksen, sa ki la i bon pour kapab servi pandan lansentman. Pa konnen. Kekfwa nou pa pe swiv. Me mon panse pour dir lo sa size, mon krwar pour dir sa bann topik in ganny aborde en kantite fwa. Kantite fwa. Kantite fwa. Dan bann press conferences, kestyon, plizyer, ant Dokter Gedeon, Dokter Sanjeev, Dokter Danny Louange, Dokter Henriette, sa konversasyon in pase, ou osi ou'n la. Savedir ou'n demande, nou'n koz lo la en kantite, wi. Me pran sa loportinite, fer li. Ankor enn fwa, i pou nanryen. Ankor enn fwa, i pou nanryen. Sa i bann keksoz ki nou, nou benefisye bokou. Lo annan en health system ki free e i dan posibilite tou dimoun. En mo ki mon'n servi bomaten, Dokter Michel, konsekans. E la mon abord ankor sa mo, se ki ler ou vin, sa ki nou apel in tro tar, ou'n sot 30 semenn, prezan ki ou deside vini, konmsi prezan lasante pou bezwen tay deryer ou pou fer tou bann zafer. Ler in tro tar, Minister Lasante ti get ki kapab fer avek ou. Wi. Dokter Michel. Wi, get mwan. Ou toultan pe mazinen pour dir, whatever comes, nou konman bann dimoun ki donn lasante, nou pou bezwen fer nou maksimum. Toultan sa. Akoz dan sa travay la, napa distenksyon de ki how much you can go. Me selman dan tou sa limitasyon i la. Konmsi dan swen medikal la, i annan limitasyon. I annan limitasyon akoz i pa parfe li. Sa limitasyon i egziste, depandan lo devlopman ki annan dan sa pei an relasyon avek bann swen ki i donnen. Nou pei in fer kantite lepa devan dan swen. Parey dan swen lasante, nou annan bann lekipman, parey pour fer ultrasound pour en manman, bann lekipman ki annan dan nou pei, i bann bon brand of lekipman, bon kalite, avek en kantite bann pti, pa ou dir, bann additionals ki kekfwa bann lot masin napa, nou annan nou dispozisyon. Dan sa menm lanpler, nou annan sa bann lekipman lo Praslin. La nou fek sa semenn met en lekipman lo La Digue. Wi. Konmsi en lekipman pa tousel, souvan i pa nanryen li. Konmsi ou bezwen en lekipman, apre ou bezwen sa dimoun ki fer marse sa lekipman. Savedir pour fer ultrasound pour lansentman dan Minister Lasante, i toulezour. I toulezour. I a toulezour, lendi, mardi, merkredi, apre weekend, si i annan nesesite, sa dokter pou desann pour al fer sa prosedir pour ou, akoz i la. Dan tou bann landrwa kot konmsi nou pe fer sa setting pour en madanm ansent, i annan enn sa lekipman. I annan lekipman English River. I annan Anse Royale. Me annan ler souvan napa sa dimoun ki konn servi sa lekipman. Akoz sa lekipman osi bezwen en lantrennman. Pa zis vin koumsa menm ou aprann. E pour ou pe gete ankor, sa bann lekipman i annan dan plipar sa bann klinik prive. Konmsi sa ou kapab garanti pour dir kot i annan dimoun pe fer en klinik prive, i annan en lekipman ultrasound konmsi. E ou pou ganny servis. E ou pou ganny sa servis. Kekfwa i pa lo menm oter, me selman sa servis i la. I la. Dokter Michel, en call ki'n antre, in demann, nou'n antann koz bann manman ansent ki pozitif avek COVID-19. Prezan i demande si ler sa baba i pou ne, si i pou ne pozitif avek COVID. Well, nou pa'n ganny bokou. Me selman i annan ki'n sorti pozitif. Leksplikasyon pa ankor byen kler lo la. Me mon panse pour dir prevansyon i better. Konmsi pa rod sa challenge COVID pour gete si sa en pti ki pe vini pe ganny COVID. Konmsi ou pa ti le fer ouvertir, konmsi the delivery kot ou pe resevwar ou zanfan to be positive. To be positive. Sa bon, konmsi tou fason se fer ki healthy baby, healthy baby, i pa vin pozitif, i negatif. Egzakteman. Akoz i pa en konpetisyon, a. Ou konpran mwan? Akoz si i en challenge pour sa manman, i kapab osi en challenge pour sa pti baba. Gro challenge. Yes, espesyalman si sa pti baba i ne avan ler, i premature. Premature. Ou konpran? Prezan ou pe rode bebe, be ou pe donn li mwens loportinite. Akoz en manman ki teste pozitif, ou pa kapab dir koumsa, mon pran ras ou zanfan from you. Ou konpran mwan ou? Ganny ou. Ler sa manman ganny son pti baba, si pozitif, ou pa anras li son pti baba, dir nou pa met pti baba laba la. Eski ler ou a vin negatif? Non. Ou bezwen donn li. Akoz sa manman, li ki pou nurse son baba, li ki pou breastfeed son baba. Breastfeed son baba, ya. Pandan sa moman, akoz it's not contraindicated. Non, ou konpran? Who's the best person to take care of a newborn baby? Se son manman. Son manman, ya. You need the bonding. Egzakteman. Silvouple, si zot pe tann nou la bomaten, al zot lapwentman ki zot in gannyen. En ta konplikasyon, Dokter Michel pe dir la bomaten, en ta konplikasyon, i annan trwa trimes pandan ou lansentman, ou bezwen kapab fer li. Dokter, nou annan en text ki'n antre, en dimoun ki text nou la bomaten, i dir, "Bonzour Carole, bonzour dokter. Mwan lo mon kote, mon dakor avek dokter, lasante i pou nanryen, ti merit annan en bon lalwa sever pour bann ki negliz zot lansentman, akoz lavi en baba i serye, i en imen, tretman i free, zot pa oule pran, apre ler zot ansent, zot negliz zot lansentman, or zot detri lavi sa baba." Dokter. Pa vreman en kestyon, me mon krwar en sizesyon menm. Wi, se en komanter, me i en moman ki ou bezwen, mon mazinen, dan devlopman en pei la, sa ki take the future, se sa bann ki pou ne. Konpran? A sak repriz ki mon pe fer sa louvraz la, konmela, savedir konmela, bann dimoun ki anba 28 an, dan en moman ou en lot, zot in pas dan mon lanmen konman en pti baba dan sa pei. Akoz sa kantite letan ki mon pe travay, mon pe Savedir, i bann new mothers. Bon pe letan, i bann nouvo manman ki pe ganny zot zanfan. Mon'n okip zot ler zot in ptipti, la zot pe vin bann nouvo manman. Be obviously, se zot ki pou lead the way pour nou pei, pa mwan. Egzakteman. Mon'n fini fer mon bout, zot ki pou pran. Prezan, mwan, mon ti a kontan ki sa maksimonm mon kapab donn zot, se akoz mon oule zot healthy, pour zot vin bann bon sitwayen, pour pran sa karyer, pour kontinyen sa devlopman. I devret annan kontinite, en. Be wi. Larelev toultan pou ale. Larelev, annou koz lo substance abuse, ki en lot challenge. Pour bann madanm ansent. Bann ki ansent, ki abiz sibstans. La, i la. Zot pou swiv. Me zot vini, zot? Pa vin ditou. Pa vin ditou. E i deplorab. Konmsi deplorab, konnen, konmsi ler zot vin zis pour delivre? Zis pour deliver. I annan, i fer sa zefor, i pou vini, i pou sot konsiltasyon, but that's good enough. Selman i vini. Selman i vini. Me kantite zot zis i vini, i ganny sa pti baba. E annan ler, konmsi zot reste ek sa pti baba, annan ler zot zis kit sa pti baba, zot ale. Eski i neseserman sa pti baba i healthy? Sa pti baba, the work of the Lord, mon krwar, toultan sa pti baba i healthy li. Toultan Bondye i esey donn ou en healthy li. I pou ganny en pti pe withdrawal lo premye zour, apre, back to base. Akoz konmsi toultan konmsi sa new packet, sa new life ki Bondye pe donnen la, i pa donn personn pour manage pour li. Fer sir pour dir li manage li menm, en. Ki donn sa potansyel sa zanfan. Pa akoz konmsi mon manman ti ki neseserman mon kapab repas sa semen, fer en semen, bon semen ale. Ou konpran mwan? E sa ki fer mal, sa ki pli rasker, se ki mon'n vin pour delivre, mon kit ou la, mon ale. Ya, sa i rasker even pour nou. E pour donn sa swen, sa premye swen, OK? Annan ler napa preparasyon pour sa zanfan. En zanfan konmsi li, i annan kantite seri. Ler taler ou pe so, mon pa tro kontan ou dir sa 9 months, en, i 40 weeks li, en, pregnancy weeks li, en, pregnancy weeks, 40 weeks plus or minus 2. Sa dan li menm konmsi ou annan sitan kantite letan pour prepare. Preparasyon. Preparasyon madanm, preparasyon pour resevwar sa nouvone, ki enportan. Apre sa nouvone la pour ou mars ek li pour son premye lannen. Sa premye lannen i vital sa, non? Sa i pour marse pour nou statistik infant mortality. Sa, tou sa bann detay i enportan. So, ler ou ganny en zanfan, ou konnen pour dir i en laglwar dan fanmir. Non? En laglwar dan fanmir. Laplipar moman, tou dimoun pe look forward, Carol ou pe call, pe demande si in gannyen, konbyen i peze, tifi si ti garson. Me pa bliye sa dark side, kot nou ganny zanfan, personn pa, nobody cares, nobody in telefonnen. Mon ganny abandonnen dan lopital, mon tousel. Mon napa en ti bout lenz pour met lo mwan. Mon napa nanryen mwan. Me mwan osi mon merit swen, akoz mwan osi mon'n ne. Egzakteman. E la i nou responsabilite ankor bann dimoun dan Minister Lasante. Nou pran swen ek zot. Napa zafer kit li, non, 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 pran swen ek li. Bezwen pran swen ek li. Rod en pti lenz. Wi, rod bann pti lenz, nou menm nou rode nou. Zot menm zot. Nou rode nou, bann dimoun dan Minister Lasante. Taler tou dimoun met keksoz ansanm, anmennen, met li son pti lenz, aranz li. Met li son pti bonnen, met li an ord. Donn li son dile. Manman ale, sa pa en detay sa, nou pa okipe nou. Why? Be sa i sa human part of being human, non? Donn li en konmansman. Apre, fer bann laranzman pour anmenn li dan bann enstitisyon kekfwa ki neseser pour li gannyen. Me i bann sadness ki en pei bezwen viv avek. Me dokter, konmsi letan i koumsa la, pa aksyon disipliner oubyen dan kek penalti pa ganny pran ek sa manman? Non, non, non. Sa bout la nou pa ladan sa. Nou pa ladan sa bout. Non, non, non. En dimoun ki travay konman health worker, pa pas judgment. En dimoun ki travay konman health worker, i toultan rod sa pozitiv pour fer dimoun mars devan. Ou pa pou kapab vin kategoriz dimoun, en. Dimoun, whatever ki son bagaz i vin avek, ou sey rod the best solisyon pour li. Me sa sansibilizasyon i enportan. I enportan. Sa menm ki sa bann progranm ki nou fer, i pour nou kapab fer dimoun konnen pour dir, ler ou pe al laba la, no judgment li. I konmsi en group dimoun pe le ki si ou fer li pli byen posib, rezilta i pli byen. Mwens konplikasyon, pli bon rannman, pli bon posibilite. I fer Minister Lasante proud. I fer nou pei better. I aranz nou. Mon pa konnen si ou konpran mwan, se dir. Tou keksoz lo la i pozitiv. Sa bout pozitiv ki fodre sorti devan. Sa bout negativ, nou met laba sa. Met laba. En kestyon ki, en text ki'n antre, mon ti pe tenir li, akoz nou ti pou al tonm lo la apre, nou ava abord li la prezan, i dir, "Hi, bonzour. Eski Dokter Michel i kapab konfirmen ki tou bann top stroke, abortion ki ganny fer i pirman pour rezon reglemanter, preski reglemanter, me pa pour rezon kosmetik, parey, a mon fiy ankor lekol e sa groses pou afekte son lavenir?" Ki'n vini avek en lot kestyon ki'n demande konsey pour bann manrmay anba laz ki ansent. Well, sa ki la la, lansentman, unwanted pregnancies, unplanned pregnancies, i en konsern toultan dan nou pei. I en konsern pour, depi ler mon'n join Minister Lasante, i en konsern. Akoz ou pe mazin sa ou? Dan lansentman, planning i en bon keksoz. Anything ki ou pa'n plan, savedir i unexpected. I plis ankor, si ou en teenager, ou dan lekol, ou tonm ansent. La, aprezan, ou pou demande, be, ki mon pou fer avek? Laplipar ditan, ni manman ek papa pa konnen. Ou dir son zenn fiy ansent. E laplipar ditan, ler zot konnen, la, i vin, la, aprezan, i vini, konbyen letan? Kot pou ale? Nou pou kite, nou pou tire. Kote nou pou ale pou tire? Nou pou tir dan lakour menm. Ou pe konpran? So, i vin en seri controversies la, kot ou pe rode ki pou fer avek. E obviously, dan moman ki nou ete, teenage pregnancy i high. A ler aktyel la. A ler aktyel. Tou sa bann dernyen lannen ki'n pase, sa dernyen 20 an, teenage pregnancy i monte. E laz i pli ba. 12 an, 13 an, dimoun, manrmay pe tonm ansent. I pa krwar konmsi nou pa konsernen, obviously nou konsernen. Seksyelman aktiv sa bann laz. Yes. E nou, nou konsernen. Nou konsernen kantite akoz i pa ankor prepare pour li ganny en zanfan. I ankor en zanfan li menm. I ankor en zanfan li menm. This is why konmsi ki sa posibilite for termination of pregnancy, i en akt, i posib. Me i annan son bann limitasyon la. I pa posib at any time li. Lo son dokimantasyon, i donn ziska 12 semenn. Apre 12 semenn, i pa posib. Apre 12 semenn, i beyond sa akt, beyond sa lalwa. La ou bezwen rod bann lot mekanizm pour sey fer. E i annan en kantite, toulezan, nou bezwen fer termination pour bann zanfan ki anba laz. Akoz i parey sa manman in dir, eski ou pou donn li en dezyenm sans dan son lavi? Mon panse pour dir sa i en konsiderasyon enportan. E nou ki bann health workers, nou war sa refleksyon, nou war, nou konpran sa refleksyon. Me mirak, annan defwa i non. Ou pa kapab. Ou pou vini, ou ganny ou 14 semenn, ou pas sa limit. Deza pase. Prezan ki ou sey fer? Prezan la ou bezwen pas lo dezyenm bout, non? Organize pour fer booking, pour gannyen. Akoz osi sa zanfan, konman taler mon ti dir ou, i annan en drwa. Sa bout la, annan ler bann dimoun pa fer refleksyon lo la. I dir, be mon piti anba laz. Wi. Be eski i annan en dimoun in koz lo lapar sa pti inosan? Lekel ki pou koz pour li, li? Ou konpran mwan? Lekel ki pou koz pour li? E sa osi enportan pour met dan konteks. Akoz mon panse pour dir si manmi pa ti'n fer sa pour mwan, mon pa ti pou la, non? Egzakteman. Ni Carol pa ti pou la. Savedir ti panse pour dir, be, ti napa masin ultrasound sa letan. E mon a ganny sa enn dernyen la. Ou pe konpran, i annan keksoz dan lavi sa. I annan laglwar touzour, en. Me konmela avek potansyel, tou sa ki nou annan, tou sa bann fasilite. Youth Health Center, have you heard of Youth Health Center? Yes. Pour donn latansyon le zenn konmsi ki i pa pe ganny sa posibilite. Apre, si ou pe mazinen dan lekol, sexual education, mon panse pour dir i en konponan curriculum, non? Me eski neseserman ase sa ki pe ganny edike? Sorry? Eski neseserman ase sa ki pe ganny edike dan lekol? Kekfwa i mank ranforsman. Konmela avek social media, i annan kantite keksoz ki ou kapab share, montre dimoun, non? E mon panse pour dir bann manrmay, laplipar zot i an kontak avek social media. Konmsi how not to get pregnant, sa osi, how to be sexually active and not getting pregnant. Ou kapab Google konmela. Apre, dan lot sans, zot anvi vreman eksperyans sa. Wi, akoz ler ou ganny en zanfan si zenn, ou pa ankor fini lekol, ti baba i la. Laplipar ditan, sa ki mon kapab dir ou konman leksperyans, se sa paran sa zanfan ki finalman vin paran sa pti baba, rather ki sa dimoun ki pregnant. Ki sipoze. Prezan la konmsi ou ganny sa dilenm la ankor kot lekel ki mon manman, ki mon papa. E sa pti zanfan, kekfwa prezan i grandi avek son granmanman, son granpapa. E sa fiy li ganny en posibilite pour ganny en second, en second chance. En second chance. Savedir, dokter, zot annan en board ki diskit lo sa bann termination of pregnancy. Ou bezwen annan. Sa en board i annan plis ki, konman, 28 an, lontan sa 25 an. Wi, wi, wi. An 1999, 1994. 1994 ki sa Act ti sorti. Mon panse avek letan, i devret ganny amannman lo la, konmsi i pa'n ganny fer ase souvan. E sa should always be, ou konnen ler ou annan en Act toultan, fodre bann amendments pour mars avek letan, pour mars avek letan. Me selman i ase ouver konmsi. Avek son bann... Savedir sa bon pe konsiderasyon dapre sa ki'n koze. Wi, bon pe konsiderasyon. Zot pran avan ler zot pou aprouve, me pa aprouve. Bon pe konsiderasyon. Konsiderasyon osi ganny pran pour bann appeals, si pa tou sa la i annan. Me selman fodre zanmen i vin en contraceptive li. Termination of pregnancy la, fodre i pa vin en pilil kontraseptiv. Ou konpran mwan? I annan son risk osi. But of course, i annan en kantite risk. Kantite, e sa bout la konmsi ki dimoun pa think about. Son risk of sorti ek en konplikasyon ki ou napa, prezan ou ganny zanfan ankor. I annan en kantite dimoun i pas ladan sa. Akoz ou pe demann ou leksplikasyon, ki ou ti fer, ki ou ti fer, non, nou'n sey tir lansentman, ti annan ase problenm pour tire. Me lo lot lanpler, ou kapab mazinen pour dir nou pei provide dan tou healthcare centres. Sa ki apel family planning la, i en gran rol la. Akoz dan sanmenm sa landrwa kot ou ale, ou al vwar sa mis, dan sanmenm sa landrwa kot ou fer ou pap smear. Konpran mwan? Dan sanmenm sa landrwa kot ou fer ou breast examination. Tou sa la i la sa, en. And it's for free again. And for free again. E ou kapab mazinen pour dir dan pap smear, lannen pase, ti annan zis 3000 pap smear. Dan potansyel 40 000 dimoun ki devret fer, dan potansyel 40 000, zis 3000 ki ti fer. Ou pe konpran mwan? Me tou sa la in al liye, zot dir liye kont COVID, konnen, ou pa pe fer akoz COVID, tou keksoz, son ledo isi tan la, met lo li menm. Me mon panse osi pour dir wi. Kekfwa bann dimoun pe dir pa vin bokou, me selman mon panse pour dir the time now, napa time ankor pour esper pour COVID la. La si dimoun le fer son pap smear, i devret al kot son klinik, dir, "Mis, mon'n fer mon pap smear mwan." Akoz la, sa leksplikasyon COVID in fini ale. Konmsi be honest to yourself la, par egzanp. Konmsi, non, non. Ale, al fer ou tes. E ler ou'n ariv laba, ensiste, wi, kanmenm si i pe dir ou COVID, non, non, non. Sa paz COVID, nou'n fini pas lo la. Sa servis i donnen. Sa servis fodre i la pe ganny fer, i la. E i annan dan prive tou, en. Dan prive osi, pap smear i kapab fer. So, ou konnen, i pa zis Minister Lasante, i partou, e dan prive. And ki nou'n koz lo termination of pregnancy, ki annan en board, ki zot deside, zot pran konsiderasyon, si pou aprouve, si pa aprouve, ek son bann desizyon ki zot pran. Apre, lo lot kote, en teks osi ki'n vini, i annan sa enn, illegal abortion. Ki apre, laplipar ditan, i end up kot zot. Kantite menm sa. Sa pa desann ditou sa. Savedir, si ou pe koz an zeneral, nou apepre 1700 deliveries, apepre dan 400 pou al lo 500 illegal abortions. Illegal abortions. E laplipar ditan, i rann lapel dan Minister Lasante, sa? Wi, wi, wi. Bezwen rann lapel. Bezwen rann lapel akoz bann senyman e bann konplikasyon ki vin avek, nou pa konnen ki pou fer avek la. Nou vin kot Minister Lasante, nou sort out. Actually, sa pti loperasyon ki apel dilatation and curettage, D&C la, e sa loperasyon ki fer plis dan nou pei pour sa dernyen 30 an. Savedir, ler en dimoun in ganny en pti problenm lapandisit, in fini fer 20 D&C. 20 D&C. Pour zis en pti lapandisit. Pour en pti lapandisit. Zis mazinen kantite i ete. Savedir, lopital, laplipar bed occupancy is related to sa. So, ou kapab mazinen, sa turnover ant bann ki pe vini, bann ki pe sorti, bann ki pe vini, and it's daily, a. Ou dir kekfwa ledikasyon. Ledikasyon, mon panse pour dir i ase open isi. Nou pa tro konservatif lo sa bann keksoz. Savedir laprantisaz pour konn lo la. E ou pa pou kapab met responsabilite tou, me selman paran osi zwe en gran rol pour educate, en. Egzakteman. Bann teachers, bann paran, fodre educate bann zanfan lo zot posibilite. E la ki retourn ankor sa bann zafer illegal abortion, nou tourn ankor lo sa size kontraseptif. Wi. I pou vin, toultan pou vini li. Akoz i la. I la, sa servis i la li. Si sa servis i ganny byen zere, i ganny a dispozisyon tou dimoun, nou ti pou annan bokou plis posibilite. Me mon panse i vin ek en kantite kanmizri tou, non? Kanmizri, tabou. Pa pou al rode, pa kapab dimoun i a konnen mon sexually active. Me demann en dimoun pour al pran pour ou, in that case. Wi, akoz sa in toultan vin en konsern, en. Apre i annan en espes de balansman, le who can get, lo zafer laz la. Li, i pa'n ede. Alor, se konmsi i devret vin en pe pli kler lo who, where do you go, how do you buy it, how do you get it. Biznes fer 18 an pour pran kontraseptif. Sa osi. Selman mon kapab sexually active a laz pli ba. Sa osi, mon panse pour dir sa debalansman i pa dan faver, i pa pe ede. Pa pe ede at all. Akoz si ou pe mazinen osi, prezan ou pa'n ganny approve, pour zot bezwen follow ANC, non? Taler nou fek koz lo lenportans ANC, booking, vini, fer ou risk assessment. So, mazinen ou pe have unwanted pour sa next 40 weeks. So, i pa savedir sa lansentman avek en smile lo figir. Fake smile, en. Wi, egzakteman. En text ki tonbe, i dir, "Hi, hi osi, kapab demann dokter ki konman en papa," mon krwar en papa ki pe koze la, "konman en papa, ler i pe perform sa top to the top, malgre tou son tou, son konsyans pa sarze to the point of being emotional at times." Emotional. Bon, dir li konmsi donn en vreman bon kestyon sa. La sa bout kot dimoun i bliye la. Konmsi ler sa dimoun in ganny sa dokimantasyon, sa dokimantasyon in vini pour dir wi, in ganny approve, i bliy sa dezyenm bout li. Pour dir prezan i annan en dimoun la anndan la ki bezwen al fer sa prosedir pour li. Konmsi sa bout la, most of the time, personn. Mon kontan kestyon sa msye. Konmsi prezan, imazinen, prezan sa, prezan la, prezan in tonm lo mwan. Prezan al deal ek sa, non. Sa tim ki pou fer sa, i annan kantite dimoun. Sa ki dimoun pa pe mazinen, pour dir en tim pou fer okenn ti procedure, at least dan sa moman, pou annan apepre 5 a 6 dimoun, minimum. Minimum. 5 a 6. Wi, 5 a 6 dimoun dan sa lokal, pe fer sa preparasyon, pe set up pour fer sa pti moman la, sa pti procedure ki i panse ki kapab vin byen konplike, prepare, mete, fer, fini, fer mont lo ward. La ou pe koz ou zis dan sa landrwa, 5 dimoun minimum, i kapab 7, i kapab 8 osi, depan ki mannyer bann bataz pe marse. So, ou'n konpran pour dir, i pa en sel dimoun involve. Kantite dimoun involve. Tout en lantouraz. Tout en lantouraz, e sa lantouraz pe rode how best to do it, how quick to do it, e pour sort out ki groser pe al soz, e la ou pou war sa bann konplikasyon, si i annan, ki nou pou fer. So, i pa zis konmsi sa procedure, i annan son konplikasyon ki vin avek. So, dan sa moman la, sa dokter, li pe zis perform en prosedir ki in aprann fer konman en spesyalis, zinekolog, i annan en prosedir ki ou bezwen aprann fer dan ou karyer konman sa dokter. Me i pa en happy moment, en. I en happy moment ditou, en. I annan apre, i annan apre, i asize laba dan sez, kekfwa pe bwar en tas kafe, i annan de moman, i annan i gele. I annan i gele. Akoz, pour sa ki nwa, i gele. Pandan ler pa enn, i de lansentman ansanm, en. I twins, en. I raske. I raske en kantite. Terib, terib, terib. Si nou pran lot text, dokter, bon, fer ou vin emosyonnel parler. Bonzour dokter, ek Carol, bonzour osi. I dir, mon panse ki si depi omwen dan P6, zanfan i ganny montre en video baba mannyer i formen e diferan letap dan vant manman, epi montre enn de prosedir ki lo aborsyon, zanmen en zenn ti pou fer aborsyon. Mon ti deza vwar en video dan en workshop, i vreman tousan, me larealite i la. Larealite i la. Dokter in fek koz la. Wi, tou sa bann keksoz i posib, en. Lo laprantisaz bann zanfan, kantite keksoz nou kapab montre zot, en. In a good way, en. Akoz sanmenm sa laprantisaz. Laprantisaz i fer ladiferans. Educate your people, konmsi ou pou ganny better outcome, the more educated zot ete. E sa i P6, wi, akoz sanmenm sa laz ki zanfan i seksyelman aktif. La konmela, wi. So, i up to nou pour nou coordinate nou bann efforts. Up your game. Yeah, pour nou kapab fer pli byen. Akoz benefis i la, benefis i la pour sa zanfan, benefis i la pour sa swen lasante. Pa oubliye bann ki pa vini, konmsi plis i napa, pli i annan mwens termination. Pli bon pour nou, pli bon pour nou pei, pli bon pour tou keksoz. Akoz mwens theatre time, akoz ou pa pe mazinen pour dir i annan sa pri osi, pour sa procedure, konmsi dimoun i panse pour dir sa procedure konmsi 3 roupi. For the minimum, maybe 7,000 rupees. 7,000 rupees. Pa kout ti git larzan, pa kout ti git larzan. Pa 3 roupi, en? I pa 3 roupi. I en kantite larzan, akoz i annan so many people involved. Tro bokou, have no idea, ou annan en ward, ou annan en stay, ou annan hospital stay, i annan manze, i annan lunch, i annan desann, i annan met sa lenz lo, i annan anestezi. Anestezi, i annan bann dimoun laba andan, i annan tou sa bann keksoz ki ou bezwen met lo sa lili, tou sa bann disposable la, en. Se en koordinasyon, se en koordinasyon konplet, tou zafer ansanm. I konplet, i konplet. Nou, tou sa la, nou pe koze, dokter, depi ler nou pe koze, en mo la ki mont dan mon latet, se, i annan, nou'n koz konplikasyon, nou'n koz bokou lo risk ki vin avek, e la, nou annan enn ki kapab, tou sa la, labortman, sirtou dan abortion ilegal, i kapab koz lanmor. Fatal. Be byensir, byensir. Nou'n perdi en bon pe sa. Konmsi over the years, i annan dimoun ki'n perdi son lavi akoz sa. I pa osi tan frekan konmela, akoz by the end of the day, they turn up. They turn up. It's good they turn up. I'm so happy zot turn up. Because si ou... Lafreyer ou kwa? Wi, en pe dan tou, lafreyer, kekfwa, sa bann lapert san i en pti pe tro bokou. I overwhelming, alor ou turn up. Nou kontan i turn up, en. Konmsi don't stay away, en. Report. Report, because report vin ede, vin help, akoz tou fason nou la pour ede. Nou pa pou zanmen les sa manman perdi son lavi. Sa i enportan ki sa zenn fi pa perdi son lavi. Kanmenm kekfwa nou'n fer en pti, nou'n sorti lo semen, nou'n tonm dan rigol, fodre nou remonte, en. Sa lentansyon sa, en, lentansyon lasante sa, en. Fodre toultan koumsa. Parey taler mon koz ek ou pour dir, fer sir ki en manman i ganny tou sa swen posib, i primordyal dan Minister Lasante, i pa kapab diferan. Pa zis Minister Lasante Sesel, it is dan Minister Lasante dan lemonn an zeneral, i worldwide. Akoz sa se bi ki ou'n ale pour al study medicine, non? Ou'n al vin en medsen. Ou konnen ki ou pe fer. Ou konnen kwa ki ou bezwen deal avek. Ou bezwen deal avek. Me mon panse pour dir, ler i vini, sa lanmor, i sokan. I sokan, en kantite. Difisil. Sirtou bann ki'n fer byen prepare, dizon, dan 40 weeks, e letan i preski pare 40 weeks, parey ou dir, i ariv en ka lanmor, it's tough. Manman. Terib sa. Terib pour nou tou. Sirtou si ou enn ki'n swiv tou sa prosedir ki annan. I terib. I terib, me i pou zanmen konmsi posib pour be eliminated. Akoz lasyans pa ankor arive dan sa moman pour predir serten keksoz. Me i vreman terib, i terib pour sa bann dimoun, expectant mother, pour son fanmir, pour sa group dimoun ki pe okip li. Konmsi, pa panse pour dir konmsi pour nou, it's fun, i pa fun. Sa kantite rapor ki bezwen ganny ekri, sa kantite keksoz bezwen, sa rezonnman pour rode ki'n arive, what went wrong. Sanmenm sa ki ou ale, ou pe fer sa ANC la, sa dokimantasyon, i toultan ganny anmase. I enportan. Wi, sanmenm ki si ou'n fer ANC, ou annan sa dokimantasyon, sa en premye baba, ou annan dokimantasyon sa dezyenm baba, ou annan dokimantasyon sa trwazyenm zanfan. I vin ansanm pour complement. Ou ler ou pe fer ou bann desizyon, ou met ansanm, ou lir, ou gete en pe ki pe arive, pour ou kapab konnen be la i la, nou pou pas la nou. Sanmenm ki ler ou fer ANC, sa dokimantasyon i primordyal. Ler mon war personn pa vin fer ANC, personn pa vin lapwentman, pa vin lapwentman, zis vin ganny baba. La i vin en lot dilem. Apre dilem. Si ou bezwen ekri, prezan. Bezwen ekri, wi, la pran en bout papye blan, konmanse. Me ou apele. Kot ou reste? Ki laz ou annan? Retourn lekol. Wi, la retourn lekol la. Retourn lekol. Konmans with the basic. Ou annan ou kart idantite, ou konpran? Akoz ou pe mazinen, si prezan ou kapab ganny en pe dokimantasyon lo sa dimoun dan archives, helpful. Akoz i annan dimoun, i annan bann maladi, i annan bann maladi kardyak, i annan bann dimoun, i annan maladi, i annan tansyon, i annan dyabet, tousala ou a konnen. Apre dan moman osi zot in passed away, konmsi zot pa la, zot in tonm dan koma, ouswa zot in tonm dan serten konplikasyon, zot pa kapab kominike, zot in ganny intubated. La prezan, ou pou al rod sa, se kordin, rod sa bann dokiman pou met ansanm, pou sey medi, annou rode kote i ete la. Konpran? Pou sey fer keksoz, akoz ou bezwen sey sov son lavi. La si ou annan sa bann previous notes. I a ede en pe. E manman, toultan i ede. Konnen bann keksoz pozitif ki si ou annan. Toultan sa pou tou dimoun dan ou lasante an zeneral, ou pa kapab pran ou bann maladi zis met laba deryer ou, non. Ou bezwen kit li an akimilasyon dan notes. Pou en dimoun refer to, ler ki ou pli aze, non? I devret azour. I devret azour. Sa archives of medical history, i vreman, vreman enportan pou tou dimoun, san eksepsyon. Akoz i en record ki vreman, vreman enportan pou swen. Li, annan ler i ed ou pou fer bann bon choices dan swen. Bann bon desizyon. Bann bon desizyon pou donn en dimoun. The expected became unexpected parler, e parfwa the unexpected became expected, tousala i annan. Sirtou dan ANC, silvouple, Dokter Michel i la akoz i annan en neglizans, mon pou servi sa mo, en neglizans dan vin bann lapwentman, sirtou letan ou ansent, 40 weeks all alone, ou pa vin ditou lapwentman pou konsiltasyon, i pa pe ede, i pa pe ed ou konman en manman ki pe al delivre, apre i pa pe ed Minister Lasante, silvouple, zis desann pou vin pran zot lapwentman. Dernyen mesaz, Dokter Michel? Well, mwan mon pou dir mon nasyon konmsi, an zeneral, konmsi, en kantite dimoun i comply. Sa nou pa pou kapab. Nou bezwen donn en felisitasyon osi. Zot fer byen. Sa kantite manman konmsi ki vreman azour, sa osi fodre pa ganny oubliye. En kantite bann manman i azour ek zot konsiltasyon, zot vin byen, e mon pe ankouraz zot pou kontinyen. E sa toultan i annan en pti small porsyon ki Fodre toultan i annan en pti bout, en pti group. Wi, konmsi i pa pe donn sa lenportans. Mon ti a kontan zot zwenn ansanm konmsi. Fer ta vin pli gro, fer keksoz vin pli byen. Akoz bottom line se en bon swen lasante, se ki nou kapab improve tou nou bann parameters. Dan tou sans, en. Fer ki nou ganny nou 100% bann manman i vin konsilte. Pou en gran laglwar pou nou, sa fer sa manman lafyerte. Fyer, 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 fyer. Akoz definitivman nou bann statistics of bann keksoz ki pe arive pou way better. Tou keksoz pou better. Be of course. Akoz toulezan se menm dilenm i annan. I annan en group ki pa pe vini. E sa i konplik kantite keksoz pou nou. Konplike. Fer vin konplike pou Minister Lasante. Silvouple, la mesaz in ganny pase. Check en pti kou dan ou pers, partou kot ou met ou bann lapwentman, gete si ou pa'n mank okenn lapwentman. E donn en pti call, ouswa report deswit, e fer li. Dokter Michel, mersi bokou pou fer letan ozordi pou nou abord sa size. Always, always welcome. Nou kontan, nou ganny bann dimoun lasante tou le mardi pou abord bann size, e parfwa nou ganny bann size pli irzan ki nou ganny dir, parey sa enn la ki zot in war, i annan en logmantasyon ladan. Mon a dir ou pas en bonn zournen ozordi, mon konnen travay la. Travay la, Carol. As usual. Travay la, as usual. Pa fer loperasyon ozordi, non? Non, i annan ozordi, i annan sezaryenn ozordi. I annan sezaryenn ozordi. Good luck. OK.